Mariko Mulotali akunthidwa ndithu kum'mawaku. Ameneyu ndi khansala wa UDF Ku Nsanje uko. Ndetu kunali maprogramu okhuzana ndi President anali kumene koko amapanga za school primary komanso secondary. Akuluwa kumatani kumenyeza president. Ndiye Achitetezo ndithu anabwera kunthira mablow, maheadlock, machan. Anamuonesa mazingazini. Ndikupeza kuona kuti akuluwa nkhani icha mneneri wachipani Jessie Kabwira poilongosola anena kuti panali kusamvetsetsana pakati pa magulu awiriwa, chifukwa chonena kuti Marikowa samazindikiridwa kuti ndiwo mene chifukwa kanatani anawa trauma blow. Koma panopa nkhani yoyo yatha, panopa moti akugwira nawo ntchito limodzi. Like seriously? I mean, no, that doesn't add up. Guys, akuti chifukwa samazindikiridwa. Okay. Kuti zikutanthauza kuti anakangoti ndina Mariko ndina khansala wa UDF anakasiya fuso. Kapena anakauti kapena kuti kumenyedwako zikupangidwa justify kuti munthu amene osazindikirika, osadziwika atha kumenyedwa. Kapena kuti ndi okhawa amene mafosa ambiri. Anyway, iyo ndi nkhani imene yachitika kum'mawaku ndithu. Koma akuti yose nkhani yorani yatha. You guys panopa agwira ntchito limodzi. And that means kuti musayikoke yayi basi zatha zimenezozo ayanjana. Komano anyway nkhani ndi imene guys. Natibula chifukwa amanyoza mtsogoleri wa dziko lino. Guys, thank you so much. Malawi cameras. Subscribe, like, share, comment. Mabe. Simina wapeleka fundo wapeleka nene wa wachipani. Doesn't make sense.